Merhaba hepinize, herkese. Hola, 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 Nelly Manzano, Deste Argentina, hola. Ve İpek Can Bulat, İpek Can Bulat ünlü astroloji uzmanı, astrolojinin prensesi. Hoş geldin yayınıma. Teşekkür ederim. İzleyenlerinize de ben hoş geldin diyorum. Hepsine iyi seyirler diliyorum. Evet, aslında yeni yılın son günü bugün, değil mi? Yarın da Yeni yılın yayınımız var ama bugün de yayınımız var. var. Yarınki yayınımız akşam saat 7'de olmayacak. Önce bunu belirtmek istiyorum. Öğlenleyin saat 3'te olacak. Çünkü yeni yıl için hazırlıklar yapacak insanlar. Evet, Çoğu insan alışverişte olabilir, dışarılarda olabilir. O yüzden biz de ideal saati bulduk. İdeal saate saat 3 olarak karar verdik. Yarın 15.00'da gene sizlerle birlikte olacağız. Bugün de gene 1 saat sizlerle birlikteyiz. Hoş geldiniz. dostlar hepiniz hoş geldiniz. Caner Tuzcu burada. Caner moderatörüm ve özel abonem, özel üyem. Özel abonelerimden Nelly Manzano da demin buradaydı. Arjantin'den kalkmış gelmiş, hoş gelmiş ve İpek Can Bulat, çok sevdiğiniz benim partnerim İpek Can Bulat'la Teşekkür ederim Bilal abicim. Sağ ol, var ol, eksik olma. rica ederim, rica ederim. Yeni bir yayınla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, bu yayında 2025 yılının magazin olaylarını da değerlendireceğiz, konuşacağız. En ilginçlerinin hangisi olduğunu ben İpek'e soracağım. İpek de söyleyecek ve ayrıca 2025 yılının çifti kimdi diye yine İpek'e soracağım. Yine İpek fikrini söyleyecek. Şöyle yapalım. Önce isterseniz çarpıcı güncel gündemden gidelim. Çarpıcı magazin haberlerinden. Uzakşehir dizisiyle ilgili Ozan Akbaba'nın eşi ameliyat oldu biliyorsunuz. Bu ani bir gelişmeydi. Kalp damarlarında bir tıkanma olduğu için aniden operasyona alınması gerekiyordu. Ozan Akbaba o yüzden seti bırakıp hemen İstanbul'a gelip eşine eşlik etmişti bu ameliyat sürecinde. O yüzden dizi yarım kaldı, çekilemedi bölümü ve dün gece yayınlanmadı. Uzak Şehir dizisi dün gece yayınlanmadı ve oyuncular da 3 günlük, 3-4 günlük tatile çıkmayı düşündüler. İstanbul'a gelmeyi, memleketlerine gitmeyi düşündüler. Mardin'in Midyat ilçesinde çekiliyor biliyorsunuz dizi. Midyat'tan yola çıktılar ama kar yolları kapadığı için Mardin'e ulaşamadılar. Ulaşsalardı da zaten Mardin'de uçak seferleri uçak seferleri iptal edilmişti hava muhalefeti nedeniyle. Yani orada mahsur kaldılar. Ya sevgili İpek, ne kadar zor bir şey değil mi? Zorunlu olarak bir yerde, bir otelde kalmak, yani otel odasına tıkılı kalmak ne kadar zor değil mi? Bu uzak Zor bir tabii, zor olmaz olur mu? Evet, zor. Bu diziyle evet. ilgili ne düşünüyordunuz siz? Sanki daha önce bunun bir aritmetiğini kovalamıştık, yani konuşmuştuk bu konuyla ilgili. Dizinin evet konuşmuştuk. Şimdi oraya geleceğim ama bütün oyuncular Ozan Akbaba hariç hepsi bu Midyat'taki oteldeler. Mesela Sinem Ünsal da sevgilisi bekliyor İstanbul'da. Yılbaşı yeni yıl için planları var. Bütün oyuncuların aileleriyle falan planları var ama hiç kimse bir yere gidemiyor. Fakat içlerinde bir tanesi var ki Ferit Kaya, yine bu dizinin oyuncusu. 2 gün evvel ben Paris biletim yanmasın, ben İstanbul'a gidiyorum, Paris'e gidiyorum oradan diye yönetmenden izin aldı ve şu anda Paris'te kendisi, Demir karakteri. Evet. Paris'ten paylaşımlar yapıyor, arkadaşlarıyla dalga geçiyor. Sizler diyor orada diyor o otelde mahsur kalmışsınız. Çok üzüldüm. Vah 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 vah. Burası Paris diyor. Ben de Paris'i sizin yerinize de geziyorum diyor. Böyle de bir esprili arkadaşlarıyla dalga geçiyor adeta. Ferit Kaya, Demir karakteri dizideki. Ne oldu? Ha, gittin bir ara gittin İpek. İnternette bir problem benden mi sizden mi? Yok bende değil. Bendeki fiber, binlik bendeki. Ben burada televizyon Bir yayını da saniye hemen düzeltelim onu. yani olabiliyor internette. Kıbrıs'ta biraz sen Kıbrıs'tasın şu anda. Kıbrıs'ı anlatsana bize biraz. Kıbrıs'ta kimler var? Kimleri gördün? Ünlülerden kimseyi gördün mü yılbaşı için gelen?
İpek Can Bulat. Şimdi İpek geliyor mu? gelmez olur mu? Geliyor. Ama ses gelmiyor bana da. Ben anlayamadım çok bunu. iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok güzel. Duyuyor musun beni şimdi? Biraz duyuyorum. Neden böyle oldu? İnternette problem var. Acaba öteki Yandan sesini telefondan aç. mı bağlansaydım? Cep telefonunun sesini aç biraz, yükselt sesini. Bir saniye Bilal abicim ya. Öteki hattan daha iyi olacak gibi Yo, yo, geliyor iyi, sanki. iyi, Ben iyi. anlayamadım bunu. Yok, iyisin sen şu anda, resim olarak falan titremiyorsun, çok Ben netsin. ama sizin sesinizi duymuyorum o açıdan. Cep telefonun sesini açar mısın? İpek Can Bulat, orada mısın? Uzak Şehir dizisinin Tamam, oyun şu an geldi. Kapatıyorum, öteki telefondan devam ediyoruz. İpek Can Bulat. İpek Can Bulat. Uzak Şehir dizisinin oyuncuların yerine Allah kimseyi koymasın. Yani birkaç gün önce ne kadar mutlulardı. Ancak başrol oyuncusu arkadaşlarının eşinin başına böyle bir olay gelmesi onların da programını alt üst etti. Ozan Akbaba zorunlu olarak seti bırakıp gidince e, Ozan Akbaba'sız planları çektiler. Ozan Akbaba döner gelir ümidiyle. Ancak Ozan Akbaba eşi hastaneden eve taburcu olmadan oradan ayrılmayacağını söyledi. O da kendince haklı. Çok ağır bir ameliyat, kalp ameliyatını ve eşini o şekilde orada bırakmayı düşünmedi, istemedi arkadaşlar. Ve eşinin yanında kaldı. Şimdi Bülent Uygun'un geçen gün bir röportajı vardı bir yerde. Sivasspor'da teknik direktörken Bülent Uygun, Fenerbahçe'nin bir zamanlar ünlü santraforu, ünlü futbolcusu. Kızı ağırlaşıyor, şeker komasına giriyor, Tekirdağ'da hastaneye kaldırılıyor. Kendisi Sivas'ta teknik direktör, Sivasspor'un başında. Sabahleyin antrenman yaptırıyor ve öğlen kalkan uçağa yetişip İstanbul'a geliyor. Oradan Tekirdağ kızının yanına gidiyor ve kızının yanında hastanede kızıyla sohbet ediyor edebildiği kadar. Kızı çok ağır. Kızına bir şeyler söylüyor, sakinleştirmeye çalışıyor. Kızına iyi olacaksın diyor. Dualar ediyor, kızıyla sohbet ediyor ve ondan sonra arkadaşlar kızını hastanede bırakıp Sivasspor'un maçı var, çalıştırdığı takımın maçı var. Tekrar Sivas'a dönüyor. Şimdi Ozan Akbaba'nın durumunu gördük. Eee, eşini ameliyattan çıkan, eşini ameliyat olan ve ameliyatı iyi geçen, ameliyattan çıkan, yoğun bakıma kaldırılan, sonra da normal odaya alınan eşini yine de bırakmıyor Ozan Akbaba. Dönmüyor Midyat'a, film setine ve o eve çıkmadan ben buradan hastaneden ayrılmayacağım, dönmeyeceğim diziye diyor. Diziye haber yolluyor yapımcıya. Bülent Uygun'un yaptığı mı doğruydu? Ve Bülent Uygun o kızını kaybetti biliyorsunuz. Kızı birkaç gün sonra vefat etmişti. Bülent Uygun'un yaptığı mı doğruydu? Kızını hastanede bırakıp takımının başına Sivas'a dönmesi. Yoksa Ozan Akbaba'nın yaptığı mı doğru? Eşini bırakmaması. Bu da böyle enteresan. Evet, geliyor şimdi İpek. Enteresan bir konu, çok enteresan bir konu. Ben bu konuda sizin fikrinizi merak ediyorum. Yazarsanız memnun olurum. Evet, İpek Can Bulat, Çok sesim geliyor özür mu? diliyorum. Biliyorsunuz ben Kıbrıs'tayım. Dolayısıyla buranın Evet. internetinde bir problem var. Zor bela, otelin internetinden bağlandım. Peki, Burak Özçivit ve Fahriye Evcen çiftinden söz edeceğiz. İstanbul'un en güzel kızı Bursa'da gösterimde gösterildi. Evet, Bursa'da bu oyunu sergiledi Burak Özçivit ve Fahriye Evcen Ankara gösterisinden sonra Bursa gösterisinde de eşini yalnız bırakmadı. Eşinin yanındaydı. Tiyatro salonunun içinde görüyoruz onu videolarda ve, eee eşini ayakta alkışladı oyundan sonra ayakta alkışlıyor. Özçivit ailesini biz şöyle görüyoruz. Şöhretin içindeler ama aileyi ikinci plana atmıyorlar. Ve aileyi ikinci plana atmayan, şöhretin içinde olan nadir çiftlerden birisi olarak görüyoruz. Ne evet. diyorsun? Ne diyorsun? Yani katılıyor musun buna? Doğru mu Fahriye Evcen'in
her yerde eşinin yanında olması, yoksa acaba bir güvensizlik mi duymaya başladı? Tabii Onun bence için mi? bence güvensizlik var. Bence güvensizlikten kaynaklı bu. Başka Öyle bunun mi? hiçbir açılımı yok. Bir insan, eşini biraz serbest bırakır. Yani bu kadar aslında çok peşinde olması ya da iş hayatından dolayı hep yanında olması, aslında Fahriye Evcen'in eşine güvenmeme ihtimali değil, aslında kadının kendinin öz güveninin eksik olmasından kaynaklı bir durum ortaya çıkar. Eğer bir kadının öz güveni üzerinde yoksa, eksikse o zaten hep böyle şeylerden endişe duyar ve eşini kıskanır, onun gittiği yerlere gider, iş yerine gider, arkadaş çevresini araştırır. Biraz rahat bırakmak lazım ki gerçek yüzünü o erkeğin görebilesiniz. Anlatabiliyor muyum? Eğer bir erkeğin gerçek yüzünü görmek istiyorsanız onu serbest bırakın. Ama sonra da siz kadınlar dersiniz ki, "Ya, benden ayrı böyle mutlu oldun, seni biraz serbest bıraktım, çok mutlu oldun. Ondan sonra demek ki tek başına olmak istiyorsun, sen hep böyle yaşamak istiyorsun. Benim senin yanında önemim yok, senin gözünde değerim." Ondan sonra da başlarsınız sitem etmeye. Yani hangisi? Yo, hayır değil. Şimdi burada kadınları, erkekleri tartışmıyoruz. Mevzumuz burada bu bir bayan da olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani aynı şeyi bir erkek bir bayana da yapabilir. Sürekli karısını takip eder. Evin içerisinde benim danışanlarımdan bildiklerim var. Kadın evin içerisinde ev Evet, hanımı, evet, perdeleri adam sabahleyin işe giderken komple kapatıyor. Dış dünyayla bütün temasını kapatıyor, yok ediyor. adam. Kimseyle görüşmeyeceksin diyor. Var danışanlarımdan. Şu 27 senelik mesleki hayatımda belki böyle 3-4 tane hanımefendiyle tanıştım ve bu Allah, bayanlar bana kocalarının çok kıskanç olduğunu, hatta Allah hiçbir Allah. evet, sosyal hiçbir yere çıkarmadıklarını ve, teşekkür ederim Banu ve, inanılmaz derecede de, çok da böyle bir, olumsuzluk yarattıklarını söylediler. Yani açık konuşmak gerekirse bu kadın için de geçerli, erkek için de geçerli. Hiçbir zaman ne bir kadın ne de bir erkek, eşini sıkmamalı, rahat bırakmalı ki bakın her zaman söylüyorum. Ne kadar takip etmezseniz, ne kadar, gerçekten, peşinde olmazsanız ve böyle tahakküm altında bırakmazsanız karşı tarafı, kadın ya da erkek için geçerli. Sadece bakın hanımefendi için, Fahriye Evcen için konuşmuyorum bunu. Dolayısıyla gerçek yüzünü o karşınızdaki insanın zaten görürsünüz. Ama sen sıkarsan zaten görmek istediğini göremezsin ki. Senin amacın ne? Bunun gerçek karakterini, gerçek kişiliğini görebilmek. Bunu görebilmek için ben hep öyledir. Hayatımdaki hiçbir erkeği sıkmadım bugüne kadar. Sıkmadım. Kendi hallerine bıraktım. Ne araştırdım, ne takip ettim, ne bir şey yaptım. Ama hepsinin gerçek karakterini öğrendim. Hepsinin gerçek karakterini öğrendim diyor. Evet. Peki, peki. Yarın yılın son günü 31 Aralık 2025 ve yarın arkadaşlar İpek Canbulat, astrolojinin prensesi, Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'nun 2026 yıllarına dair öngörülerini açıklayacak. Kendisi bu konuda çalıştı. Yılın son günü açıklayayım Bilal Bey, anlatayım dedi, bunları dedi. Ben Evet, de evet, aynen öyle. uygun Şöyle olur dedim. kokinolarım da yok ki evde değilim. Evden bir yayın yapsaydım kokinolarımla birlikte şöyle bir. Aşağı katı süslemiştim. Bütün yayınlarımı öyle yapıyordum zaten. Ama Evet, şimdi biliyorsunuz Kıbrıs'tayım. Ama yine de güzel bir yayın olacak. Çünkü 2-3 gündür çalışıyorum. Aslında tatile geldim ama işimi hiçbir zaman bırakmıyorum. evet. Çalışıyorum. Neler bizi bekliyor, ne olacak diye. Evet, arkadaşlarınıza da, yayında olmayan, burada olmayan arkadaşlarınıza da söyleyebilirsiniz. Yarın İpek Canbulat, Türkiye'nin en iyi astroloğu İpek Canbulat, Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in 2026 yılı nasıl geçecek, bu konuda öngörülerini söyleyecek arkadaşlar. Çok önemli bir detay. Şimdiden eline ağzına sağlık diyorum sevgili İpek. Peki, şimdi bu taşacak bu deniz. Ha bu deniz taşacak, taşacak bu deniz. TRT1'deki bu diziyle ilgili senarist geçen gün bir şey söyledi arkadaşlar. Senarist halk sohbeti sırasında Trabzon'da, burada Amirum dayı var. Amirum dayı, Amir o. Amirum dayı diyorlar ona dizide. Amirum dayıyla dizideki Şirin Fırtına aşk yaşayacak. Şirin Fırtına, yani Esmer'in kayınvalidesiyle Evet. Amirim dayı dizideki bu Koçari ailesinin geleneksel yapısını ve değerlerini temsil eden espritüel bir insan. Fötr şapkalı filan, sözleriyle filan böyle espri katıyor.
Adil Koçer'in hep yanı başında. Şirin Fırtına da bastonlu, başı kapalı bir hanım. Bunlar aşk yaşayacaklar. Bu dizi çok seviliyor. Ben de kalmasını istedim. Sizlerle paylaşım istedim. İlginç. İkisi de yaşını başına almış. Ama aşk yaşta değil baştadır değil mi? İpek ne diyorsun? Tabii ki, tabii ki öyledir. Yani, şöyle söyleyeyim, bir defa, eee, yaşla aşkın hiç alakası yok. Ben, bizim bu camiadan, yani bu sanat camiasından olsun, tiyatroculardan olsun, ünlülerden olsun, arada çok büyük yaş farkı olan çok insanlar tanıyorum. Ve evlilikleri gerçekten çok da mutlu, çocukları var. Mesela buna örnek Pınar Altuğ'u verebilirim. Her defasında onu veriyorum. Çünkü onları çok yakıştırıyorum birbirlerine ve hiç mi yıpranmayan bir evlilik? Hani yaş farkı problemse o zaman neden bu yaş farkı bunlarda problem yaratmadı? O yüzden dolayı yaş önemli değil. Akıl hiçbir zaman yaşta da değildir. Tabii ki akıl baştadır. Bu evlilik için de geçerli. Bu özel hayatınız için de geçerli. Bu iç hayatınız için de geçerli. Aklınızın yerinde olması lazım. Aklınız yerindeyse, bilinçliyseniz zaten size o aklın hiçbir zararı olmaz. O açıdan dolayı da her zaman söylerim, yaşın burada pek bir ehemmiyeti yok. Benim Şebnem'le Şebnem. Dinliyorsun değil mi bizim? Evet. Şebnem'le bizim aramızda 15 yaş fark var. Yani O 15 yaş kim? Şebnem Hanım mı büyük? küçük benden. Normal mi 15 yaş fark? Yani, ben hep şöyle söylerim, aradaki yaş farkı bence bir jenerasyon fark olmalı. Yani Evet. bir jenerasyon fark varsa normaldir. Bence normal. Bakın çok anormaller var. Mesela Mehmet Ali'nin evliliği gibi. 38 yaşlar, 40 yaşlar. Bir anne 20 yaşında doğurganlı. Yani eskiden 20 yaşında, 22 yaşında hanımlar evlenirlerdi. Çocuk sahibi olurlardı. Şimdi 20 yaş bir, anneyle çocuk arasındaki yaşı düşünün 20 yaşı. Ona göre muhakemeyi size bırakıyorum Bilal abicim. Yani sizce 45 yaş normal bir yaş mı? Evlilik için anormal yani. Dedenle birlikte evlisin gibi bir şey yani bu. Bana hiç uygun bir şey değil. Ama bir 10 yaş bir jenerasyon olabilir. İnanın bütün samimiyetimle söylüyorum. Onda bile bazen fire verilen evliliklerde de olabiliyor. Aslında bunun hiçbir yaşla alakası emin olun yok. Akıllar uyuşuyorsa, zevkler uyuşuyorsa, frekansın uyuşuyorsa, eğitimin ve akademik kariyerin denkse, zaten hiçbir problem yok demektir. Bence yaşla alakası yok. Seda Sayan'ı örnek alın. Çok da mutlu kadın, Çok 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 mutlu, çok çok mutlu. Yaş farkı var. Mutlu demek ki yaşla alakası yok. Bir de bir kadının her zaman kendine bakması gerekiyor. Bir kadın olarak söylüyorum. Evlilikte kendini yok eden, kocasına yaranmak için bütün gün çamaşır yıka, bulaşık yıka, evin işiyle uğraş. Yaranamazsın kardeşim, yapma. Sen değerli olan değilsin. Değerli olan evde bu işleri yardımcısına yaptıran kadındır. Unutmayın bunu. Onun öyle. için tabii ki kadınların her zaman kendisine saygısının olması lazım. Burada evde yani kocaya yaranacak diye, yok evliliği ayakta tutacak diye yemek yapıp kendinize heba etmeyin. Dünyaya bir kere geliyorsunuz Allah aşkınıza. Kendinize bakın. Değeriniz artmaz. Daha bilakis değeriniz yok olur. İnanın buna. Evde bazı işleri ben yapıyorum. Normal mi? Tabii ki normal. Çünkü evlilik nasıl bir ortak müesseseyse sizin de yapmanız gayet normal tabii ki. Evet, yani bulaşıkları ben diziyorum mesela bulaşık makinesine. Sonra yıkandıktan sonra ben topluyorum, rafa dağıtıyorum filan. Yani Bilal abi ben, bir erkeğin mutfağa girmesinden, yemek yapmasından rahatsız olurum. A! Eee, rahatsız Bugün çok olurum güzel ben. makarna yaptım. Nasıldı makarna Şebnem? Tamam ama mevzu onu yapmak değil ki, Çok toparladın mı güzeldi değil mutfağı, mi? temizledin mi? Önemli olan o. Evet ama ben dağınık kalmasını hiç istemem. Eğer Şebnem girmediyse mutfağa, ben girdiysem o anda ve dağınıksa ben toplarım. Bırakmam Şebnem sonra gelsin toplasın. Kadın o toplasın. Bana ne demem. Toplarım. Ya, işte toplamak lazım yani onu söylemek istiyorum. Evet. Peki İrem Derici. İrem Derici'yi seviyoruz. Deli dolu arkadaşımız. Ben Deli İrem'i dolu. seviyorum çünkü İrem çok dürüst ve gerçekleri konuşan ve aynı zamanda İrem, aslında kendini, ne olduğunu çok iyi kendini tanımış ve bize topluma da öyle lanse eden birisi. Yani İrem'in yalanla dolanla ya da kendisini bir başka kişilikte tanıtmasına hiç ihtiyacı yok. İrem bu. Bence erkek kadın. Erkek gibi Ben kadın. seviyorum İrem'i. 21 Mart İrem nedir? Şeyi Balık. burcu.
Tam aslında balığın bitişi ama bence balık, yani tam balık burcu, öyle söyleyeyim. Duygusaldır, çok duygusaldır. Aşka çok önem verir, aşk kadınıdır. Aşk kadını tabii. Aşk Aşk kadını. kadınıdır. Ama Aşk ama kadınıdır. ama, erkeği yakalıyor. Ondan sonra o erkekle mesela beraber oluyor, bir hızlı bir dönem yaşıyorlar. Sonra çabuk bıkıyor, bırakıyor. Ya, Çünkü acaba biraz tabii ki olabilir. Neden diyeceksiniz? Çünkü balık burcu duygusaldır ama o öyle bir gün doğmuş ki hep dönümlerde doğanlar. Yani 21'i hep burçların döngüsüdür. Dolayısıyla yükselenlerinle normal burcunuzun, özelliğini taşımayabilirsiniz. Bir sonraki burçtan bazı özellikleri alabilirsiniz. Mesela balıktan tam koça geçtiğimiz an doğmuş. Doğum saatini bilmiyorum, doğum haritasını çıkartmadım. Dolayısıyla kendisiyle ilgili astrolojik hiçbir bilgiye sahip değilim. Sadece bildiğim tek bir şey var. Balık burcu olduğu için biz hep söylerim. 2026 aslında yarın söyleyecektim. Hadi 2026 balıkların yılı aslında. Bir numarada balık Vay! var. Evet, balıkların yılı. Vay! Bir Ya, numarada balık var. Bir numarada. bir numara. Yarın diğerlerini de söyle lütfen ama yarına bırakalım. Diğerlerini çok değişik Yarına. anlatacağım yarın. Evet. Yarına bırakalım. Diğer kimler için 2026 şimdiden güzel gözüküyor? Hangi burçlar Valla için? 2026 yılının ben artık güzel geçmesini ümit ediyorum. Ben 2025 yılından nefret ettim. O yılı anmak dahi istemiyorum. Adını dahi anmak istemiyorum. Hem toplumu için hem bireysel kendi açımdan hem ne bileyim halkımız açısından, ülkemiz açısından, bakın sanatkarlar açısından yaşadıklarımız öyle böyle değildi. Sonra zaten bu 2000 konuya değineceksiniz sanıyorum siz. 2025 yılında neler oldu magazinde? Hepsini konuşacağız. Biraz sonra konuşacağız. Hatta 2025 yılının en itici 5 ünlüsünü de çıkardık sizler için. Onları da konuşacağız. 2025 yılının çiftini de açıklayacağız arkadaşlar. Evet, bu hepsini konuşacağız ve yarın ünlü astrolojinin prensesi İpek Canbulat 2026 yılı Mert ve Afra için nasıl geçecek? Bunun çalışmasını Evet, bugün yaptı. konuşmak istemiyorum çünkü bugün onlara, vaktim yok, tatildeyim diye, Kıbrıs'tayım diye Evet, açıkçası yoğunlaşıp da onların, hani, bir haritalarını tekrar gözden geçirmedim. Ama biliyorum ki yarın. yarın anlatacağım ama Ya ama biliyorsunuz ki ayın şimdiden bir şey 3'ü. söyleme. Yarına bırak. Şimdi konuşacağımız çok başka konular var. Hadi Evet. söyle bakalım. Tamam, tamam. İrem Tartışalım, Derici konuşalım. İrem Derici çok seviyor şimdi. Hiç kimseyi Melih Kunukçu'yu sevdiği gibi sevmediği 1,5 yıllık sevgilisi. Çok güzel dans eden bir çocuk bu. Dansçı ekibi var kendisi. Tamam. Aynı zamanda DJ. Melih Evet. Kunukçu'yla zaman zaman tartışsalar böyle bir kısa ayrılıklar, küslükler de olsa aşık. Diyor ki İrem Derici bir paylaşım yaptı. Ev sensiz berbat bir yer Melihciğim dedi. Ev sensiz berbat bir yer dedi ya. Baksana ya. Ne güzel ya. Şebnem beni böyle seviyor işte. Ne kadar Allah güzel bir bir şey. ömür boyu mutlu Erkekçe. etsin. Sevenleri Sağ ol. ayırmasın Amin. ama, sevmeyenleri ayırsın. Sevmeyenleri Ya ay seviyormuş gibi yapanları da ayırsın. Bak seviyormuş gibi yapıp menfaati için, birlikte olanları da ayırsın Allah. ama ben kadınlardan çok çekiniyorum, bazı kadınlardan. Şimdi Neden bunların arasında çekiniyorsun? bunların Kadınlardan niye arasında çekiniyorsun? Şimdi bu İrem Derici ile Melih Kunukçu'nun arasında büyük aşk var ya, İrem Derici de böyle methediyor. İkide bir bu adamı, sevgilisini övüyor paylaşımlarda filan. Ya bazı kadınlar çok tehlikeli biliyorsun. Merak ederler, inadına yazarlar, giderler bu çocuğun üzerine. Bu çocuğu ayartmaya çalışırlar. DM'den filan aklını çelmeye çalışırlar. İrem Derici Doğru, burada ne buldu doğru. acaba? Bir de biz bakalım buna diye. Yani Allah korusun çocuk da şeytana uyar. Şeytan doldurur derler ya hani. Şeytan evet, eğer bir 2 insan Eylül. hiç 2 yapmayacağı bir işi Evet, gerçekten şeytana uyup da yapıyorsa, işte nefsine hâkim olamıyor demektir, şeytana uydu demektir. O çok önemli bir cümle. Şeytana uymak, iblise uymak çok önemli bir cümle. Allah korusun. 2 Eylül Melih Kunukçu'nun Didemciğim merhabalar canım benim. Niye sinir oldun? Dünkü yayında çok sinir olmuştum diyor. Niye? Çiğdem Aslan Argün. Tanımıyorum, bilmiyorum hanımefendiyi. Ee, 2 Eylül Melih Kunukçu'nun doğum günü. Hangi burç oluyor 2 Eylül? İrem'in sevgilisi. Terazi. Terazi diyorum Başak. Şöyle Ba söyleyeyim. Başak nasıl olur?
Başak Burcu. Başak Burcu nasıl olur? Toprak grubudur. Üretmeyi sever ama ayın 3'üne dikkat. 3 Ocak'ta Başaklar. Dolunay geliyor 3 Ocak'ta. Evet. Dolayısıyla etkilenecekler. Nasıl? Toprak gruplarını etkileyecek. Olu Hangilerini mi? Oğlak, Boğa, Başak. Bu üçü olumsuz mu? etkilenecek. Tabii tabii. Olumsuz mu? Çok etkilenecek. Dolunay Retro mu var? toprakları Ne etkiler. oluyor? Ne oluyor? Neden etkiler? Nasıl? Niye ne oldu? Yani bir defa özel hayatlarıyla ilgili tamamen tam karara varabilirler. Kafalarında soru işareti varsa ilişkileriyle ilgili tam ve netlik kazandırabileceği bir zaman. Baş ağrısı yapabilir, karanlık duygularda olabilirsin. Borçlarımı nasıl ödeyeceğim diye kendini karamsarlaştırabilirsin. Biraz kendinin farkında olması lazım. Yani farkındalığının yatarı bunu farkındalığının farkına varman lazım. Ama hiçbir Başak Burcu bunu başaramadı bu aralar. Çok duygusaldır, sevecendir. Bir defa Başak Burcu'ndan çok tanıdıklarım var. Hep üst düzey yöneticidirler. Hep böyle büyük holdinglerde, şirketlerde koordinatörlük yaparlar, genel müdürlük yaparlar ve çok düzenli, intizamlıdırlar. Hep bunu geçenlerde de söylemiştim ama sanki siz itiraz mı etmiştiniz buna? Birisi mi itiraz etti bilemiyorum. Belki de bir danışanım itiraz etti Ben buna. itiraz etmedim. Çünkü Başak Burcu toprak grubudur ama çok şanslıdır. İş hayatında çok başarılıdır. 2 tane başarılı, çalışkan burç tanırım. Biri Koç, biri Başak. Koç da öyle. Bu aslan, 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 aslan. Aslan bugün çok enteresan tesadüf eseri otelde bir hanımefendiyle tanıştık. Evet, Bodrum'da yaşıyormuş kendisi, Yalıkavak'ta. evet. İsmini vermeyeceğim. Çok ünlü bir fabrikatörün eşi olduğunu anlattı. Amerika'da falan yaşıyor. Bayağı bir sohbet ettik. Döndü bana dedi ki ben dedi sizi dedi çok sevdim dedi ama şöyle bir durum oldu. Aramızda önce bir tartışmayla var. Hiçbir aslanla anlaşamam bu arada. Çünkü Of. egolu bir burçtur aslan grubu. Hadi Hep canım. böyle Hadi. Yok öyle bir ama şey. hep Yok, aynı yok. şeyi söylüyorsun Yok. Bilal abi. Ben Bende ortadan yok konuşuyorum. ego. Ben anlaşamam yani. Saygı duyarım. Ben Benle anlaşamam. anlaşıyorsun. Benle Çünkü anlaşıyorsun. ama Benle bakın biz anlaşıyorsun. iş konusunda bir aradayız. Evet. Arkadaş olarak biz yan yana gelsek hayatta mümkün değil anlaşamayız. Senin Tartışırız. hızına Neden? yetişilmez ki. Çok hızlısın. Hızlı Bilal abi yürüyorsun değil mi bak? Değil mi? Hızlı yürüyorsun mutlaka. Sen böyle her şeyim hızlı. Bir hadi buçuk dakika işte bak. sürmez yemek yemem. Evet. Kadıncağız dedi ki Bilal abi ben dedi Aslan burcuyum. Ay, direkt kadına söylediğim cümle şu. Ben sizinle anlaşamam dedim. Kadın da ısrarla diyor ki ben sizi çok sevdim görüşelim telefon numarası alayım. Yok Instagram adresinizi verin bilmem ne. Ya ben anlaşamam sizinle dedim. Ben astroloğum 27 yıldır bu işi yapıyorum. Mümkün değil. Daha bugüne kadar mümkünatı yok anlaştığım. Görünmemiştir aslanlarla. Allah. Arkadaş olamam. İşi paylaşabiliriz. O iş ayrı bir şey. Şu an biz iş yapıyoruz. Dışarıda da görüşürüz ama çok samimi olamayız. Çünkü aslan liderdir. Boğa daha fena bir liderdir. Boğa aman Allah'ım. Boğa bir defa çok tehlikeli bir burçtur. Kendi burcum diyemiyorum. Çok tehlikeli. Eğer birisi senin canını yaktıysa öyle yaktığın yerden yakar ki seni. Sen toparlayamazsın. Vay. Yaşamak sana zulüm olur. İşkence yaşatır sana. Ya Böyle bir şeydir. boğa Tabii mı bu? boğadır. İntikamcıdır. Hayatta hiçbir şeyin karşılığını, intikamını eskiden Allah'a bırakıyordum ben. Baktım ki bu işte başarılı olamadım. Hırsımı alamadım çünkü. Kendim gerekeni yapıyorum insanlara zaten. Gerekli olan cezalarını veriyorum. Sen En kötü büyük bir insan ceza da kavga olamazsın. etmek demek Sen değil. sen kötü bir insan olamazsın. Öyle de Ama Allah'a Bilal emanet. abi ben öyle yapmıyorum. Muhataplığımı kesiyorum. İnsana verilecek en büyük ceza onu kale almamaktır zaten. Ha, tamam Değersiz işte. kılmaktır, Öyle yok söyle. saymaktır zaten. Öyle Evet. söyle. Demin öyle bir anlattın ki sanki testereli şey gibi gece rüyama Yo giren canımı katil. yakanın yaktığı yerden yakarım yani fena yakarım. İntikamcıyımdır. Boğalar Aman öyledir. Allah'ım ya ne Tabii. Türkiye ne Demet Akalın bir gibisin. boğadır mesela. Demet Akalın boğadır. Mesela Demet benim arkadaşım olsa ben Demet'le çok iyi anlaşırım. Çünkü üretmeyi sever, kazanmayı sever, çalışmayı sever, yenilikler yapmayı sever, sosyaliteyi sever, arkadaş gruplarını sever. Biraz materyali de sever. Çünkü yaşam kalitesini yükseltmek için bu ona her zaman lazım olan bir şey. Buna sahip olmak için çalışmak lazım. Hiçbir zaman boğa, şunu da söylüyorum parantez, Evet. koca parasıymış, bir erkeğin parasıymış, yok efendim birisinin parasıymış. Hiçbir zaman var olmaz. Kendine çok inanır, çalışır. Çok güzel. Peki İpek Can Bulat. Şu Instagram adresini bir söylesene ne olur. Çok yazıyorlar bana. Hala öğrenemediler lütfen. Instagram adresim ipek_astro yahut da İpek Ünlü Koç. Gerçi değiştireceğim ben bu şeyimi, adresimi. Adresimi derken yani eski soyadımla gireceğim. İpek Ünlü Koç diye yazabilirsiniz. Yahut İpek_astro'da yazabilirsiniz siz.
Böyle de, ekleyebilirsiniz. Facebook adresim de yine keza İpek Ünlü Koç. Oralardan da ya bana ulaşmak zor değil ki 27 yıldır beni kaybeden insanlarla öncelikle size teşekkür borçluyum. Estağfurullah. 27 seneden beri bir sürü televizyon kanallarında program yaptım. Özellikle bir Alman kanalında yaptım TR1 diye. Patronum vardı Hakan Ceray. Buradan selam sevgilerimi gönderiyorum. Çok severdim onu. İnanır mısın? Hem öğlen yayın yapardım hem akşam. Toplam 6 saat ama sadece fal programı yapardık. Başka hiçbir şey yok. Satış fal programı. Ben sizinle bu programa başladığım günden itibaren beni geçmişte kaybeden bütün danışanlarıma öncelikle kavuşturduğunuz için son derece teşekkür ediyorum size. Estağfurullah. Rica ederim. Gerçekten minnettarım Bilal abi. Beni çok Rica ederim. özlemişler. Çoğu ağlayarak aradı. Çoğu, böyle sosyal medyadan yazdı ama birbirimize kavuştuk sayenizde. Evet, estağfurullah. Estağfurullah. Peki, 2025 yılının en itici 5 ünlüsü bir, web sitesi bunun araştırmasını yaptı, anket yaptı. Oylamayla bu 5 Fatma ünlü. Hanım yazmış. Aslan'ı anlatmadın ki Boğa'yı anlattın. Ya öyle istedi canım. Onu anlatmak istedi, onu anlattım. Evet, Aslan'ı da anlatır, Aslan'ı da anlatır. Aslan'ı da Eee, yarın anlatırım. Yani şu anda konumuz Boğa ile Aslan olduğu için Aslan'ı zaten anlattım. Söyledim, söyleyecek bir şey kalmadı ki. Aslan egolu bir burçtur. Agresiftir. O böyle çok böyle sakin, sükunetli gibi görünür. Agresif. Nerede ne yapacağı belli olmaz. Öyle söyleyeyim. Ama hayata çok bağlıdır. Yaşamayı sever, insanları sever. Her zaman söylüyorum sizin güneş burcunuz sizin hayatınızın göstergesi değildir. Siz doğum haritası çıkarttırmadan normalde hangi gezegenin komuta zincirindesiniz yahut hangi gezegen sizi etkiledi? Doğum haritanızda hangi derece açılarla ne bileyim işte o Şiron kavuşumu denen kavuşumlar var, açılar var, ne bileyim bir takım yükselen burçlarınız, ay burçlarınız var. Bunları böyle yorumlayamayız. Sizin özelliklerinizle her boğanın özelliği ya da her aslanın özelliği aynı olacak diye bir kaide yok. Anlatabiliyor muyum? O yüzden dolayı bunu doğum haritası gösterir. Herkesin bir doğum haritası olmalı. Doğum haritasını çıkarttırabilirsiniz. Yani çıkarttırdıktan sonra zaten anlaşılır oradan. Dostlar bu işe Yoksa çok meraklıysanız bu işe İpek Can Bulat'a, arayın, kendisine ulaşın. O Instagram adresinden, DM'den kendisine yazın. O size doğum haritanızı çıkarır. Kişiye özel. Zaten söylediği çok doğru. Şimdi biz burada tabii bu insanların, doğum saatlerini filan bilmediğimiz için, bilmiyoruz ki yani yükselenini böyle, bilmediğimiz şey için konuşuyoruz yani genel yuvarlak konuşuyoruz. konuşuyoruz. Genel konuşuyoruz ama yine de burcunu söylediği zaman İpek Can Bulat bu ünlüleri az çok tanıdığımız için, bildiğimiz için davranışlarını, karıştıkları olayları, yani örtüşüyor yine İpek'in söylediklerine. Yine bize Biraz bir yani 3 fikir aşağı 5 veriyor. yukarı doğru ama doğum haritası çıksa %100 nokta vuruşu verir. Anlatabiliyor muyum? Tabii, Hele tabii, yıldıznamede tam %100. O yüzden tabii. ben bütün seanslarımı ve bakımlarımı genelde yıldızname ve doğum haritasıyla birlikte yaparım. Yani hem astroloji hem Ramani o Havva filminden olan o ne bileyim Ebced hesabından olan bakımlarla birlikte ikisini bir arada yaparım. Normal bir tarot gibi ya da bir kahve falı gibi değil bu. Onlar Değil, da işte uydurursun, sallarsın gönül gözünle ya da hissiyatınla konuşursun. Bu öyle değil. Hem değil. bilimsel hem de, ilimsel. Öyle söyleyeyim. Astroloji zaten dünyanın ilk bilimi yani ilk ilmi, Evet, ilk çünkü, bilimi. Amerika'da bile işe alırken insanlara soruyorlar. Diyorlar ki burcun ne? Evet, Tehlikeli burçlar var. Onları şüphe, endişeli. Almıyorlar işe. doğru, Söyleyemem onları. Söyleyemem. doğru. Söyle Söyleyemem çünkü bu söyle sefer buradan söyleme. işverenler varsa o burçları da işe almazlar. İşsiz kalırlar. Günaha da Söylemiyor girmeyeyim. musun? Benim Vebale kulağıma de girmeyeyim. söyle. Tabii, Benim tabii. kulağıma söyle daha sonra. Bana söyle daha Sonra sonra. söyleyeceğim. Tamam, Merak sonra ettim. söyleyeceğim. Bir de Tamam, bana sonra bir de bana söyleyeceğim. bir Söz de bana veriyorum. bir de bana Yengeç burcu 10 Temmuz demiş. Size bir gün özel olarak bunu Bilal abiyle birlikte program yapacağım. Bilal abi size duyuracak zaten. Hiç böyle magazinsel bir program yapmayacağım. Söz veriyorum. Şu anda çünkü yayınımız bizim magazin astro. Yani şu an Astro gündemde Magazin. kimler var onlarla ilgili biz yorum yapıyoruz. Astro Ama size özel Magazin. söz veriyorum yapacağım bir gün tamam mı? Astro Magazin dünyada tek Astro Magazin. Benzeri yok. Hiçbir yerde yok biliyor musun? Evet. Evet, hiçbir yerde yok. Peki, şimdi, şu Kıbrıs'tasın. Kıbrıs'ta, gerçi daha yarın görürsün ama bugün hiç ünlü gördün mü ya da dün, bugün hiç ünlüyle Bak bütün gün yine merkezdeydim. Kesinlikle görmedim. Ünlü Heh. yok ama yarın evet doğru. Yarın sabah uçakları zaten normalde 4 uçuş varken tek bir hava yolu isim vermek istemiyorum. Yarına 8 uçuş yapmış.
Kalabalık Kıbrıs, hava 14 derece. Dolayısıyla, yarın sabah geliyormuş Tarkan. Ben zaten Tarkan'ın konserinde olacağım. Aynı zamanda oradan söylemiştim size, Serkan Kaya'ya gideceğim. Aynı zamanda yine Sibel Can'a da belki uğrayabilirim. Ben biliyorsun gecede 3-4 konser birden geziyorum. Onlardan bir sürü böyle kamera kayıtları, en önde olduğum için böyle kayıtlar alıp eskiden de hatırlar mısın Bilal Tabii, abicim? Sana atardım o yayınları, atardım, hatırladın atardım. mı? Vallahi Hatırladım. billahi. Ama Hatırladım. elimden geldiğince yine yapacağım, atacağım. Sahnelerde neler oluyor, kimler geldi, hangi sanatçılar var? Onlarla belki görüp bir resim de çektirip size de atabilirim yani. At, at, at. Görürsen birlikte resim çektiyse at bana, ben onları Instagram'da da yayınlamak isterim. Tamam, Partnerim derim şimdi ünlülerle beraber oradaki tamam. Teşekkür dedikoduları, ederim. Çok mersi. Tamam. oradaki, evet, rica ederim. Oradaki en son haberleri anlatacak bize ilk yayında diye de anonslarım. Evet, 2025 yılının en itici 5 ünlüsü belli olmuş. Bunları sayacağım. Bunların içinden sence en iticisi Siz hangisi söyleyin, sizce? bilmiyorum. Bu konuyu konuşmadık, doğaçlama girdik buraya. Hiç bilmiyorum, isim almadım. Dinlemek istiyorum, buyurun. Feyza Civelek, Kızılcık Şerbeti'nde oyuncu, Kızılcık Şerbeti'nin senaristi Melis Civelek'in kızı. O yüzden annesinden torpilli olduğu iddia ediliyor. Sette koltuğa çişini yaparken görülmüş ve suçu başkasına atmış. Bu şekilde de çok dedikodu yapıldı. Sosyal medyada da çok paylaşıldı. Bayağı bir bu bir gırgır meselesi de oldu. Ayrıca eski çalışma arkadaşlarının diziden ayrılmasında ve dizinin senaryosunun dizayn edilmesinde rolü var diye de suçlandı ve sosyal medyada da çok büyük eleştiriler, linçlemeler filan yaşadı. Feyza Civelek. Bir. İki, Evrim Akın, Bez Bebek dizisinde çocuk oyuncu olarak yer alan Asena Keskin tarafından yıllar sonra ifşa edildi. Benim annemle babamı ayırdı, babamı ayarttı. Şu anda da babamla yaşıyor filan diye. Ve Evrim Akın çok üzüldü bunlara. Basın toplantısı düzenledi ağlayarak ama kimse Evrim Akın'a pek kimse inanmadı. Ozan Çünkü, Güven Bilal abicim, evli bir insanla birlikte olunulmaz. olmaz. Evli bir insanla birlikte oluyorsan enerji olarak kötüyü çekiyorsun. Yuva yıkanın hiçbir zaman yuvası olmaz. Etrafınıza şöyle bir bakın. Evli adamlarla gezip onlarla fingirdeşen ya da aşk yaşayan insanların sonları kötüdür, hazindir. Mutluluğu hiçbir zaman yakalayamazlar. Doğru. Ozan Güven, oyuncu Ozan Güven eski sevgilisi Deniz Bulutsuz'u darp etmişti bundan 5-6 sene evvel. 2 yıl 3 ay hapis cezası yeni onandı. 2025 içinde onandı. Geçenlerde bir basın toplantısı düzenledi ve eski sevgilisine bütün kadınlardan özür diliyorum. Onların aklında şüphe uyandırdıysam seni darp ettiğim için. Bütün kadınlardan özür dilerim ama senden özür dilemeyeceğim. Çünkü ben sana bir şey yapmadım dedi. Bu sözleriyle de çok tepki aldı Ozan Güven. Bu nasıl bir oyuncu, nasıl bir açıklama, nasıl bir eski sevgili, nasıl bir, ya insan kadını darp eder mi ya? Kadına şiddet uygular mı? Yani, şöyle söyleyeyim, bir defa kadına gerçekten o kalkan eller gerçekten buralarından, bileklerinden kopsun, kırılsın. Her zaman söylerim, kadınlar nadide bir çiçektir, özeldir, kutsaldır. Öyle olsa o zaman Allah da zaten kutsal olarak erkekleri yaratırdı. O doğurganlığı erkeklere verirdi. Niye kadınlara verdi? Kadınlar naif yaratıklardır. Yani dolayısıyla kadına eğer vurduysa güçsüz olduğu için kadın, kendini müdafaa edemeyeceği için, bir defa son derece bu ilahi adalet diye bir sistem var dünyada. Bu dünyada ne yaşatırsan aynısını yaşarsın. O eli ona kaldırdığın için Allah da sana başka türlü bir el gösterir. Dolayısıyla o yaptığın enerjinin aynısını başka türlü kendinde bulursun. Ben kınadım o adamı. Konuşmak daha istemiyorum. Çok kınadım. Evet, bu arada Ozan Güven'i çok kınadım. yarın astrolog İpek Canbulat 2026 yılı Mert ve Afra için nasıl geçecek? Bu Evet. konuda bir çalışma yaptı. Onu anlatacak arkadaşlar. Yarın İpek Canbulat, yarın yayınımız saat 15'te. Çünkü Evet, akşam yarın 3'te saatlerinde. yayında olacağız. Evet. Ben tabii sosyal medyamdan da zaten yayınlıyorum. Beni takip etmek isterseniz ya da Instagram adresiniz varsa İpek Ünlü Koç yahut da İpek_Astro yazıp bulabilirsiniz. Yeni katılanlara söylüyorum. Az önce söylemiştim ama yeni katılanlar varsa aranızda söylüyorum. Oradan da yazabilirsiniz. Ben de size
Oradan yardımcı olabilirim. Yani zaten hikâyemde de belirtiyorum. Bilal Bey de zaten belirtiyor, bildiriyor. Evet, Yarın 3'te unutmayın burada olun. Bakın, yılın son günü, aslında yılın son gününü ben bugün olarak düşündüm. Bugün yarın. olarak düşündüm. Yarın düşünmedim yani açıkçası. Yarın yeni yıl diye düşünmedim. Ama Yarın, tabii ki, evet. yarın da bugün de öyle sayılır. Ondan say. Ama yarın 2026'da bizi neler bekliyor? 2025'te yaşadıklarımızı yaşayacak mıyız? Hangi burçlar para bulacak? Hangileri özel hayatında mutluluğu bulacak? Hangileri bu sene evlenecek? Anne baba olmak isteyenler ne zaman olacaklar? Hangi burçlara özel? Evet, dediğim gibi yarın bunları size detaylarıyla anlatacağım. O yüzden yarın 3'te lütfen burada olun. Sakın unutmayın. Bilal Özcan'ı takipte kalın ve, eee, yani, hep birlikte zaten burada anlatacağız, dinleyeceğiz. Sizler de burada olacaksınız. Sizi Evet. seviyorum. Herhâlde konumuz bu kadar mıydı? Devamı var Hayır mıydı? Onu da canım, daha yeni başladık. Nereye gidiyorsun? Ay, çok sevindim. Hadi bakalım. 2025'in en itici 5 ünlüsünü sayıyordum. 3 tanesini saydım. Saydın, Evrim Akın dedin. Evrim Ondan sonra Akın Ozan dedim. Güven dedin. Ozan Güven dedim. Feyza Civelek dedim. Şimdi devam ediyorum. Turabi için en itici ünlü olarak seçim yapıldı. Yani 5 tane arasında aday Tamam. gösterildi. Turabi çıkardığı bir müzik videosunda şeyinde bir şarkıcılığa da başladı Turabi Survivor'dan sonra. Biliyorum, biliyorum. Hı hı, Evet, biliyorum. orada cinsiyetçi sözler, kadını aşağılayan cinsiyetçi sözleri nedeniyle çok linçlendi, çok ayıplandı ve çıkardığı o şarkı da bütün platformlarda yasaklandı. Mehmet Ali Erbil, Gülseren Ceylan, Mehmet Ali Erbil'in evlenmeden önce 2025 yılı içinde eylül ayında, ağustos ayında evlendiler ama o güne kadar hep kavga, hep tartışma. Diyordu ki Gülseren Ceylan, kız arkadaşıma yazıldı, evde hizmetçiye taciz etti ve daha pek çok olayı var Mehmet Ali Erbil'in. Nasıl insan, nasıl insan? Evlendiler. Mehmet Ali Erbil evliliği de sürdüremedi. Ev içinde boşanma haberleri, boşanıyorlar diye söyleniyor. Ve Mehmet Ali Erbil yılın en sevilmeyen, en itici 5 ünlüsünden biri oldu. Bu saydığım isimler içinde İpek Can Bulat sence Evet. 2025 Mehmet Ali yılının Erbil diyemiyorum itici olarak. en Kesinlikle diyemiyorum. iticisi, Mehmet en Ali Erbil'i iticisi, halk çok seviyor. Ha, en dinliyorum. iticisi hangisi? Tur abi. Bana kalırsa ben kendi naçizane fikrimi söylüyorum ama kesinlikle Mehmet Ali değil. Mehmet Ali bir defa son derece sevimli. Halka kendini sevdirmiş. Yılların komedyeni ve kültürlüdür. Esprileri çok anlaşılır. Mesela ben Cem Yılmaz'ın esprilerini anlayamıyorum. Hiç Ben de anlayamıyorum ama anlayamıyorum. Ben de ben anlayamıyorum. çok ağır bir dille. Düşünüyorum adam bir espri yapıyor, peşinden bir tane yapıyor. Daha ilkini çözemeden ikinci espri yapıyor. Bana ağır geliyor. Anlayamıyorum. Ama Mehmet Ali halktan birisi işte bana itici gelmiyor ayrıca. Çok da seviyorum Mehmet Ali Erbil'i. Ama Tur abiyi itici buluyorum. Gerçekten o son yaptığı da fiyasko yani. O yüzden dolayı da eleştiriyorum. Bana çok antipatik geliyor ve videoları iğrenç. Instagram'da paylaşımları çok kötü, saygısızca. Bir insan ne oldum dememeli, ne olacağım demeli her zaman için. Burada bir defa bir yanılgı var. Halk seni bir yerlere çıkardıysa seni o halk çıkardığı gibi indirmeyi de bilir. Halk seni çıkardıysa indirme edebilir diyor. Bence de 2025'in en iticisi kadına şiddet uygulayan, sevgilisine şiddet Ozan uygulayan Güven diyeceksin. Ozan Ozan Güven. Güven. Bence Ben de Tur abi diyorum. Ozan Güven'i Center zaten abi onun dedi. Mehmet ama Ali Ozan Erbil, Güven'i eleştirdi zaten. evet Mehmet O Ali ayrı Erbil bir de şey. benim arkadaşım Mehmet Ali Erbil. Ama arkadaşım olduğu için kayıramam. Mehmet Ali kusura bakma sen benim ne kadar tarafsız bir gazeteci olduğumu da biliyorsun. Seni iticiler arasında yazmışlar. Ben de burada yılın 5 Bir iticisinden de biri değilim, olduğumu hayır. Değilim. söylüyorum. İtici falan değil Mehmet Ali Erbil. Sen Tam Mehmet Ali tersi. Erbil'i, ya sen Kıbrıs'tan çok iyi arkadaşsın anladım. Beraber havuza Hayır Bilal abi yüzme kesinlikle değil. havuzuna Mehmet Ali Erbil giriyorsunuz. dengesizdir. Bak şimdi Güneşleniyorsunuz dinle. orada diye. Beraber orada İnan görmedim balık bile. yiyorsunuz. Ha? Görmedim o Alsancak tarafında. Mehmet Ali'yi görmedim ama bütün samimiyetimle söylüyorum. Evet. Mehmet Ali espiritüel, bir defa gerçekten iyi kalplidir. Ben Mehmet Ali'yi seviyorum. Mehmet Ali'yi sadece Kova burcu olduğu için sevmiyorum. Çünkü Kovaların biraz karakteristik özellikleri farklı ve başkadır. Bunu hep söylüyorum. Özellikle erkekleri için, kadınlar için değil. O yüzden dolayı ama sonuçta halk seviyor.
Yıllardır adam büyük komedyen. Ya Esprileri benim de arkadaşım, kültürlüdür, ben de donanımlıdır seviyorum. Mehmet Ali. Ben de Mehmet Ali seviyorum. ile diğerlerini aynı kefeye koyamam, Ben de kusura bakmayın. seviyorum da hizmetçiye yürünür mü ya? O hizmetçiye yürünüyor diyor. Diyen de sevgilisi ya. Ben buna Ya inanmıyorum. yaş Hayır, 65. inanmıyorum. Yaş 65 artık, durul be adam ya. Ya Bilal abi, inandın mı buna? Nereden dişi inanıyorsunuz siz sinek görse Gülseren'e? dişi sinek görse yürüyor diyorlar ya. Caner, haklı olabilirsin konumunda burcundan kaynaklı. Anladın mı? Az önce onu anlatmaya Burcu çalışıyorum. mu yürütüyor? Burcu Tabii mu ki canım, yürütüyor çok kıza? eşliliği seven ya da özgürlüğü seven ya da ya ne bileyim, ben konuşmak istemiyorum kovalarla ilgili. Yakın çevremden de var. Tamamen müptezel ilişkileri ön plana koyan, ne yaptığını bilmeyen, saçma sapan bir burç yani. O yüzden çok kale almam. Ama mesela bakıyorum etrafa, bence balık erkeği, yengeç erkeği, tanıdıklarım var biliyorum ya, akrep erkeği. Dört dörtlük. Dört Bir dörtlük. aslanı söyleme sen. Aslanı söyleme. Aslan Söylersen dibinde erkeği çok he, evcimendir. Bakın, evet, evcimendir. evet. Aslan erkeği evcimendir. Evine sadakatlidir. Çoluğunu, çocuğunu, evini, yuvasını inanılmaz sever. Ya sadece aslanla anlaşamıyorum. Çünkü boğa kadını olduğum için anlaşamıyorum. Tek bir ortak noktamız var. Dominant karakter ikimiz de. O yüzden anlaşamıyoruz yani. Sizinle Anladım. öyle bir problem yaşamadık. Allah korusun da Allah şeytan korusun. kulağına. Allah Yok. korusun. Allah Eee, korusun. Herkes bir defa haddini bilmeli. Bunun burçlarla falan da alakası yok. Ama, insan olarak hepimiz değerimizi ya da kim olduğumuzu, kimliğimizi bilmemiz lazım ve karşımızdaki insanlara da saygılı olmamız lazım. Kimseyi sevmek zorunda değiliz ama saygı duymak zorundayız. O yüzden de, itici burçlar, yani itici olanlardan Tur abi dedim ben. Siz de dediniz ki toplum Mehmet Ali'yi söylemiş ama benim için de Ozan Güven, çünkü kadına şiddet uyguladığı için dediniz. Kınadım onu zaten. Onaylamadım, tasdiklemedim. Tamamen kınadım. Kınadın. Hatta yok saydım. Evet, hatta yok saydı. 2025 yılın olayları. Ferdi Tayfur'u maalesef 2 Ocak günü kaybettik. Çok değerli bir sanatçı Ferdi Tayfur. Çok değerli bir müzik insanını kaybettik 2025 yılı 2 Ocak günü ve arkasından da miras kavgası yaşandı. Hala sürüyor, devam ediyor. Sonra Ayşe Barım'ın tutuklanması, ünlü menajer Hande Erçel, Serenay Sarıkaya, Halit Ergenç ve pek çok ünlü ismin menajeri. 2025'i mi anlatıyorsun? 2025 yılının magazin olaylarını anlatıyorum. Sana da Magazinle benim ölümleri mi için anlatıyorsun? Çekme bu magazin enerjileri üstümüze. ve Hıh. sana da soracağım, en, önemli verdiğin olay hangisiydi diye. Bunları saydıktan sonra Hacı Sabancı, eee, babalık davasını kaybetti. Fatma D. isimli kadınla beraber olmuştu. Yıllar önce Biliyorum, eee, biliyorum. Fatma D. babalık davası açtı ve DNA testi sonucunda baba olduğu Hacı Sabancı'nın ispatlandı ama hala çocuğu üzerine almış değil. Volkan Konak'ı da kaybettik maalesef 2025'te. Ah, ah, evet, evet. Senin çok sevdiğin ve şu anda yaşadığın Kıbrıs'ta kaybettik Volkan Konak'ı. Bir şey söyleyeceğim. Çok kötü Evet, şeyler oldu. En sevdiğim dostlarımla ilgili sıkıntı yaşadım. Mesela Fatih Yürek hâlâ daha uyanamıyor. Hâlâ. Ya, o kadar duygulanıyorum ki, çünkü geçen sene bugün Fatih'le birlikte Girne'de, ismini vermeyeceğim bir mekânda sahilde kahve içiyorduk, kahvaltı yapıyorduk, biliyor musun? tabii, tabii, inanırım. Ve akşamına da ona gitmiştim. Ya, Akşamına da konsere, Merit'te konseri vardı. Yılbaşını onunla geçirdim. 1 sene geçti. Düşün, ya, ve hâlâ uyanamıyor. Çok acı, çok acı. evet, Fatih Yürek ne yazık ki kalp krizi geçirdi ve 2025'ten nefret ettiğim kadar var, sevmedim. Allah'ım diyorum, 2026 bize şans, mutluluk, huzur, sağlık, bereket, en büyük mutlulukları getirsin ama önce vatanımıza, milletimize getirsin. Şu ekonomi bir düzelsin. Bu işsizler iş bulsun, borçlar borçlarını ödesin. Yani çocuk isteyenlere çocuk versin Allah, evlilik, yuva isteyenlere kurmayı nasip etsin. 2026'dan umudum çok büyük. İnan, çok büyük enerjilerle giriyorum. Dur bakalım neler olacak, biz de yaşayacağız ve göreceğiz ama bir sorun vardı, sor bakalım 2025'te. Tahmin 2025'te ediyorum ne soracağını. Özcan Deniz'in kavgası, aile kavgası, abi Ercan'la birbirlerine girdiler. Sayısız davalar açıldı. Dün amcası benim yayınıma, canlı yayınıma konuk geldi. Halit Deniz ve Özcan Deniz'le annesinin
barışıp barışmayacağını sordum. Annesi kanser oldu biliyorsunuz üzüntüden. Özcan'ın annesini hala aramadığını söyledim Halit Deniz'e. Onun verdiği ilginç cevabı merak ediyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Dünkü canlı yayın videosu yüklendi videolarım arasında YouTube'da. Ve Güllü'nün vefatı. İşte benim için önemli olan senenin en önemli konusu bence buydu. Şimdi diğerleri de önemli. Çünkü kayıp, hayattan uzaklaşmak, yaşamın sonlanması bunlar çok kötü şeyler. Ama Bilal abi yani Güllü'de muamma bir durum. Şüphe üzerine tutuklanan bir kız çocuğu ve emsali kötü. Yani gelecek nesile kötü bir emsal. Bir. Tabii bundan önce bir tane daha bir konu var. O da biliyorsunuz ki maddelerle alakalı uyuşturucu vakalarıyla ilgili tutuklananlar. Bu da topluma ve gençlere iyi bir örnek değil. Ben aslında bu 2 konuyla ilgileniyorum bu dönemde. Dediğim gibi bazı sosyal mercilerde de ve bazı sosyal medya üzerinden yapılan yerlerde de yayın yapıyorum. Saat gece 1'den sonra sabah 5'e kadar eee, yayınlardayım ve Güllü cinayetini 3 aydan beri işliyoruz. Evet, Güllü olayı beni çok etkiledi. Çünkü nasıl olur da böyle bir insan eğer bunu yaptıysa Tuğyan, annesine nasıl kıydı? 2'nci önemli konu da 2 gün önce oğlunun televizyonda beni tatminkârsız bırakan, saçma sapan konuşmaları ve böyle, yorum yaptığımda "Ne anlatıyor bu acaba?" dedim yani. Ne anlatıyor? Hiçbir duygusuzca, bir üzüntü hissetmedim, bir keder hissetmedim, bir şey hissetmedim. Acaba bazı insanlar böyleler mi? Gerçekten bir ölüm ya da vefat ailelerinden, akrabalarından, kan bağından olan insanlar da böyle tepkisiz mi kalıyorlar? Allah korusun. Valla aklımı oynatabilirim o anda ama Allah sabır veriyor. Veriyor ama ilk etapki önemli o davranışınız. Zaten muamma, şaibeli bir durum söz konusuydu. Güllü'ye içim yanıyor, çok üzülüyorum, ve inanıyorum ki en kısa sürede mahkeme sonuçlanacak ve bu davanın içerisinden bence sadece o değil, başka birileri daha çıkacak. Evet, 2025'in en önemli olayı olarak Güllü'nün ölümünü ve kızının annesini öldürme suçuyla tutuklanmasını gösteriyor İpek Can Bulat. Ama tabii daha hüküm giymediği için mahkemede olmadığından dolayı tam şu anda, diyemiyorum ki evet bunu Tuğyan yaptı diyemiyorum. Ama tabii ki ben fikrimi söylemekte özgürüm. Tabii. Hissettiklerim, şüphelerim, medyada dinlediklerim, ses kayıtları, TÜBİTAK raporları ve aynı zamanda yapılan bu cinayete dair, birtakım tutanaklar tutulmuş ve şahitler, gizli tanıklar. Savcı boş yere diyorum herhâlde onu cezaevine atmadı ama yine bir muamma, yine de diyorum hüküm giymedi, yine mahkeme olmadı. Göreceğiz, yaşayacağız ama tabii ki, bunlar bana içime bir duygu ve hissiyat veriyor. Çok da olumlu gelmiyor açıkçası. Kötü enerji alıyorum yani kötü kokular. Ve ünlülere uyuşturucu operasyonu, sonra 2025'in en önemli olaylarından biri Mert Ramazan Demir'in Berduş Ah, filmiyle ah, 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 şimdiye ah. kadar görülmemiş büyük başarısı. Netflix'te dünya çapında gösterilen bütün filmler içinde ilk 5'e girdi. Berduş en çok seyredilen, en beğenilen, global, filmler içinde ilk 5'e girdi ve Türk filmleri, Türk dizileri, filmleri, Türk yapımları içinde de en çok seyredilen bir numaraya yükseldi. Berduş dünya çapında büyük bir başarı elde etti. Bu da 2025 yılının en dediğimiz magazin olaylarından biriydi. Bir de bir de son 2025'in en önemli magazin olayları. Çok kısa süre önce tanık olduk bu olaya. Afra Saraçoğlu'na dünyanın en büyük mücevher firmalarından birinin iş anlaşması teklif etmesi ve milyon Bulgari. dolarlık Bulgari ile İtalyan Bulgari ile mücevher diye Bulgari ile bir Türk yıldızın iş anlaşması Afra'yı daha ön plana koydu bu olay. Çok daha ön plana koydu Afra'yı. çok daha ön plana koydu. A! Bir Sence de birisi mesaj attı. ne diye? Yabancı ama Ha, Buenos Yana Aires. Ferraro 1911. Evet, Herhâlde sizin abonelerinizden birisi. Çünkü doğru. anlamıyorum İspanyolca mıdır nedir o yazı? İspanyolca. Evet. İspanyolca. Ama sen bütün bu olaylar içinde diyorsun ki yılın olayı Güllü'nün ölümü diyorsun. Ben Güllü'nün yılın ölümü. Beni ben etkileyen o. Çünkü neden o? Bilal abi hemen evet, parantez açıyorum. evet, Bütün konular bitti. Hayat devam ettiği için insanlar hayat mücadelesiyle savaşırken diğer ölümler unutuldu.
Ama şu an unutulmayan, gündemde olan magazinsel yahut da televizyonda, medyada, hâlâ daha mahkemelerde, yargı mercilerinde, her yerde konuşulan ve bitmeyen tek konu. Güllü olduğu için Güllü diyorum. Anlatabiliyor muyum? Bence yılın olayı bir tane değil 2 tane. Mert Ramazan Demir'in çok büyük başarısı Berduş filmiyle ve Afra Saraçoğlu'nun yılın kapanışında İtalyan devi dünyanın en büyük mücevher firmalarından biriyle milyonluk anlaşma yapması şimdiye kadar görmeye alışık olmadığımız. Ama Bilal abi sizin anlattığınız olumlu, güzel bir şey anlatıyorsunuz siz, en önemli olayı derken. Ben size en önemli kayıplardan yola çıkarak kötü olayından bahsettim. Seninki de Volkan Konak'tan bahsettiniz, Fatih Yürek dediniz, Güllü'yle kapattım konuyu. evet, seninki de önemli bir olaydı tabii. Ve Evet. ve 2026 yılının çifti, 2026 yılının çifti en çok konuşulan, en çok beğen alan, like'lanan, en çok yorum yapılan, en çok listelerde bir numara olan, en zirvede olan, en çok haklarında fikir yürütülen çift 2025'te bir arada bir yapımda olmasalar da Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir diyorum ben. Çünkü Evet, ben de öyle söylüyorum ama yarın tabii açıklamalarımı yapacağım. Biraz, evet, onlara bir bakayım haritalarına. Çünkü bir gezegenler değişiyor, dolunay geliyor, yeni ay bitti falan. Gökyüzü biraz daha, karışmaya başlayacak ayın 3'ünden sonra. 3 ile evet, 9 arasında bir şeyler olacak. Onlarla ilgili o retro gerilemeleri varsa bakacağım. Yarın size bütün gerçekleriyle birlikte ilişkilerindeki notu size yarın vereceğim. Nereye gidiyorlar, neler oluyor, neler olacak yahut ilişkileri ne durumda? Afra ile Mert'le ilgili bugün konuşmuyorum. Çünkü her yayında konuşmaktan da artık gerçekten sıkılıyorum. Neden sıkılıyorum? Hep yarın. aynı şeyleri söylemekten sıkılıyorum. Yarın çok değişik farklı şeylerle karşınızda olacağım. Biraz yani hissiyatıma güveniyorsanız, 6. hissime güveniyorsanız onlarla ilgili çok güzel şeyler hissediyorum zaten. Söylediğim gibi, bu konuda pek mütevazi olamayacağım. Türkiye'nin en büyük enerji uzmanlarından birisiyim. Gerçekten beyinsel frekansımla yapamayacağım, yıkamayacağım yahut da ne bileyim, inşa edemeyeceğim hiçbir şey yok. Eee, Onlar çoğu zaman tartışıp kavga ettiklerinde bile içime malum olup da o enerji frekansıyla onları ayakta tutup tekrar ilişkilerine kaldığı yerden devam ettiren belki de benimdir, bilemiyorum. Çünkü aklımı onlarla bozdum son zamanlarda. Özellikle Afra'yla. Ben Afra'yı çok seviyorum, inanılmaz seviyorum. O Afra'm mutluluğu hak ediyor, ona da inanıyorum ama 2026'da onlarla ilgili yüksek bir frekansla giriş yapacağım yarın. Bakalım neler olacak? Çok güzel şeyler bekliyorum o ikisinden. Başka şeyler bu. Mesleki hayatlarında zaten muvaffaklar, Evet, başarılılar. Onun için bir şey evet. diyemiyorum. İpek Canbulat'ta yayınımız yarın saat 15'te arkadaşlar. 3'te Türkiye saatiyle 3'te, 15'te öğleden sonra 3'te İpek Canbulat'la. Çünkü yarın yılbaşı hazırlıkları var. Akşam saatleri herkes yoğun. O yüzden saat 3'te yarınki yayınımız. İpek Canbulat 2026 yılı Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir için nasıl geçecek? Konumuz yarın tamamen bu arkadaşlar ve onlar etrafında gelişen olaylar olursa mesela Abi dizisiyle ilgili gelişme ya da diğer onlarla ilgili diğer konular o konuları konuşacağız. Peki İpekçim çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Öncelikle moderatörünüz, Caner'le Ümran'a da teşekkür ediyorum. Katılımcılara ve aynı zamanda abonelerinize buradan sevgi, saygılarımı gönderiyorum. Belki yarın müsait olamayabilirler ama mutlaka, yayına bekliyorum. Eğer yayına da gelmezlerse yayın sonrası Bilal Özcan TV'yi YouTube'dan takip etsinler, oldu mu? Hepinizi çok öpüyorum. Görüşemediklerime tekrar buradan iyi seneler, iyi yıllar diliyorum. Mutluluk ve sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Caner o sorduğun soruyla ilgili e, tam kesinleşmedi daha. Yarın konuşacağız onu. Yarın konuşacağız onu Caner. Her an bir sürpriz olabilir. Peki Abi dizisinin yayın günüyle ilgili Caner soruyor, chatten soruyorlar diye. Yarın konuşacağız o konuyu. Peki tekrar teşekkürler arkadaşlar bizi izlediğiniz için. Unutmayın yarın saat 15'te İpek Hanım'la birlikte olacağız. İpek'cim çok teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar İyi diliyorum. Hoşça akşamlar. kalın. Sağ olun.